Requiem, Andrei Bieli. 1. Tu te dresses sur ton lit, ensanglanté par le couchant, le regard perdu sur l'oreiller défait. Dis, que veux-tu? Ah, les crêtes des sapins que l'or transperce, toutes grêles, sur le ciel bleu lointain. Si tu m'abandonnes, il me faudra pleurer les étés, les hivers et les printemps. La vie sera autre, il me faudra m'habituer. Ne t'en vas pas. Ah, par-dessus les sapins, je m'enfonce dans les terres. Qu'est-ce donc qui là-bas s'enveloppe de lumière, comme une chape d'argent? 2. Des fleurs. Et toi, reste avec moi. Des croix, en fleurs de lune. Du firmament, la mort descend. Sur l'herbe en rosée, sa fosse est posée. Et l'une ruisselle quand l'autre étincelle. Et le vent a soufflé la chandelle, a murmuré « Va-t'en » à travers la voûte d'argent. Et je gis. Ne m'appelle plus à la vie. Comprends-moi, mon ami. La pudeur. Il reste encore la pudeur. Tu étreins un cadavre, et ce n'est pas moi. Loin dans les profondeurs, je suis dispersé, moi. Va-t'en, oublie. Une couronne, et c'est tout. On m'a recouvert, chacun son tour. Je suis mort. 3. Elle est là, seule avec moi. Aux vitres le printemps, bleu est la voûte du ciel. Des nuages flottent, à l'église on sonne. Je suis en habit noir, et jaune est ma face. Dans ma main crispée, une image. J'ai dans le linceul appris mon destin. S'engouffrer au lointain du ciel est doux. Elle a pleuré, la fiancée en ses voiles de crêpe et sa tête aux cheveux ondulés, sur l'épaule à crouler. Je gis, parmi des fleurs muettes et jolies, des jasmins, des roses, des œillets et des lys. À mon doigt reluisait ma bague. Elle se pencha vers moi, je la brûlais d'un feu de glace. Haute sur haute arrivèrent, en gémissant. Mon Dieu! Hélas! Dans l'antichambre ils laissèrent leurs parapluies et leurs cannes. Et quand sur ma bière on déposait une couronne, je l'entendais rire, d'un rire de folle. Nous pleurions tous les deux. 4. Sentir là, tout auprès, femme, maîtresse, amie, et personne avec soi, plus rien. Balançant l'encensoir, le diacre le lèche-soir. Seigneur, faites repos à votre serviteur. 5. On emporte les couronnes. On soulève le cercueil, cela je le sais, sans le demander. Par-dessus les têtes, bercé, je flotte. On m'emporte. Là-bas, où la rangée des noirs cyprès se dresse, sous les genièvres je pourrirai. De ma demeure, on m'emporte. Un enfant passe et me voyant s'efface. La foule s'arrête, le bedeau titube avec l'icône en tête. Le catafalque flambe, décor d'argent et d'or. D'eau bénite on me mouille et dansant on m'empeste. Cercueil aux maisons, tout est prison. Des chevaux piaffent, voici les gendarmes. On chante, je ne sais quel chant. Je regrette. La terre.
On chante et l'on chante, et, la messe finie, vers la dernière demeure, on me conduit. Quelqu'un chuchote vaguement. Du ciel, l'empire n'est plus à conquérir. C'est elle qui me le chuchote. La pâle, pâle, pâle mort. Puis tombent sur ma jaune face des taches et des fleurs. On en jette, et les lèvres, elles prient, et les cierges, ils s'éteignent. 6. Un jour qu'elle errait en robe de deuil, lente en sa démarche, au long du fleuve, la voyant passer si grave, un monsieur l'aborda, à fine moustache et rond chapeau de feutre. Je l'ai suivi dès lors, à tous leurs rendez-vous. D'un regard jaloux, et soulevant en passant près d'eux, un vacarme d'orage. À travers le bruit, j'entendis soupirer. « Vera! Vera !» Alors je balayai d'un souffle furieux, à travers les grilles du square, la poussière. Il frémit, m'ayant là pressenti. Soudain, il se sentit cingler la face comme d'un coup de fouet. Ils changèrent le lieu du rendez-vous. Bientôt époux. 7. Elle portait bien haut sa tête sous son diadème embrasé. Je suivais, j'étais de la fête, mort que rien ne peut apaiser. Un chapeau sur mon crâne en brosse, d'un large plaid enveloppé. Quand je pris place en son coupé, pâlit le héros de la noce. Dans tout l'éclat de sa beauté se pavanait la jeune femme. Son regard d'un feu velouté pénétrait jusqu'au fond de l'âme. Ses voiles aux froufrous soyeux savaient répondre à mon langage, tandis que souriaient ses yeux à maints souvenirs d'un autre âge. Jusqu'à ce qu'il comprit enfin que du mort elle était l'épouse, tandis qu'une fureur jalouse l'enivrait comme un âcre vin. 8. Elle eut regret de l'absent. Au printemps, elle porta sur sa tombe des giroflées. Et voici qu'elle tombe, le front au marbre collé. Bijoux, perles et pleurs illuminaient ses joues. Et la senteur des balsamiques roses, des roses rouges, de la tombe chassa toute puanteur. Elle se releva, ils sortirent. Avec le bien-aimé, ils s'évanouirent dans l'azur sublimé. 9. Du sépulcre je suis sorti. Pas un n'était venu m'attendre. Une pâle touffe d'ortie tord seule au vent sa tige tendre. Je les surprends en leur foyer. Si je frappe, on clôt lui bien vite. Moi par la pluie toujours mouillé, sous mon monument qui s'effrite. Sous ma dalle je m'étendrai. Telle une mère je te prie. Tombe, asile sûr et sacré, de tes fils à l'âme meurtrie.